Taisa haino hai train derail wngkha. Char salni aichugo derail wngkha Somnath Express ni kainwi kamra. Station yakarwi kisa thangmani ulono patimung patikha. Train ni speed kom tongmani bagwi kotor patimungni simi yak kakha. Atomsa patimung nugwi uanalaijak train bisingo tongnai lukurok. Phiyaba sago dukhu manliya kebo. Madhya Pradesh ni Jabalpur ni simi Gujarat Somnath jora thangwi tongmani a train. A salo train Jabalpur ni simi yakarmani ulono patimungo kwlaikha. Jabalpur ni simi 200 meter hakchalo thangmani ulono train derail wngkha. Rail ni kwcharni kainwi kamra derail wngkha hwnwi saimankha. Abono twiwi salnwi saltamni ulono rail accident wngwi tongmani bagwi swngmung kwlainani nangwi tongkha rail tang bedekno. Lai thangnai June talono derail wngkha Kanchenjunga Express. A patimungo sago dukhu manmani kwbangma lukurok sai mankha koktwmani bisingtwi. Phiyaba char salni phungo patimung tangwi patikha, abono twiwi swngmung kasai tongkha. Cherwi naiya khe patimung saimanglak hwnwi sakha rail tang bedekni bwkhaktwi. Bureau Report, Kokkhorang.